Hej kochani, częstym błędnym przekonaniem o medytacji jest to, że medytując nie powinniśmy mieć absolutnie żadnych myśli. Ale medytacja nie na tym polega. Praktykując medytację, uczymy się bycia świadomymi naszych myśli, obserwowania myśli z pewnego dystansu. Myślenie to po prostu funkcja umysłu. Serce pompuje krew, nerki filtrują krew, a umysł myśli. To normalne i myśli będą przychodzić. Uczymy się po prostu patrzeć na nie. Tak jakbyśmy patrzyli na padający deszcz przez okno, nie moknąc.